Bore da bawb a croeso cynnes iawn i chi i gyd i'n cynulleidfa ni, ond hefyd i'r cynulleidfa letach, Salem Plus, achos bod llawer o bobl yn edrych ar y oedfaon yma ar-lein. Felly croeso, a hefyd heddiw mae bendith arnom achos bod Lisa yn cymryd ein gwasanaeth ni. Felly croeso arbennig i Lisa a drosodd iddi hi. Bore da, a chroeso i'r gwasanaeth y bore yma. Gobeithio bod pawb yn iawn ac yn iach ac yn cadw'n ddiogel. Dechreuwn yr oedfa trwy weddi. Arglwydd pob disg a deall, gofynnwn am darweiniad yn yr oedfa hon. Tynnu atat wrth i ni geisio gwrando arnat a derbyn dy fendith ath neges. Amen. Mae'r darlleniad y bore yma yn dod o llyfr Hebreaid 11, pennod 1 i 3. Ffydd ydy'r sicrwydd fod beth dyn ni'n gobeithio amdano yn mynd i ddigwydd. Mae'n dystiolaeth sicr o reality beth dyn ni ddim eto na'i weld. Dyma pam gafodd pobl ers talwm a'i canmol gan Dduw. Ffydd sy'n ein galluogi ni ddeall mae'r ffordd y cafodd y bydysawd a'i osod mewn trefn, oedd drwy Dduw roi gorchymyn i'r peth ddigwydd. A chafodd y pethau o'n cwmpas ni ddim ei gwneud allan o bethau oedd yno i'w weld o'r blaen. Gwyddiwn. Dduw tyner, ein gobaith diesog. Fel hedyn yn syrthio i'r ddaiar, fe ddioddefais dy groes, i farw mwyn i ninnau brofi llawnder bywyd. Cryfhau ein hewyllysau i ymwrthod a phethau di-ffydd sy'n dwyn ein sylw na'n mynd a'n hamser, ond yn hytrach i hoelio'n sylw arna ti, ffynhonell popeth da. Ac wrth i ni ymwrthod a ni'n hunain, gwna ni'n genhadon gobaith i'r byd o'n cwmpas. O Dad, rhoddwn ddiolch i ti, a gwyddion dros bawb sy'n ein cynnal ac yn gofalu amdanom, wrth i ni ddilyn ffordd Crist, ein teuluoedd, ein ffrindiau, a'n cyd bererinion ar hyd y ffordd. Rho faith i ni i gyd ar geiriau'r bywyd a'r bar ar nefoedd, fel y bwy ni dy ddoli'n llawn, bod yn barod i wrando arna ti, a thwasanaethu'n llawen. Diolchwn i ti am y llawnder bywyd yr wyt yn ei roi i ni yn Iesu Grist, ac am bawb y bu ei bywydau'n esiampl o wirionedd a thfywyd i ni. Boed i'n cymuned a hwy ac ar holl saint, ein meithrin a'n cefnogi ar ein pererindod ddaiarol. Arglwydd Dduw, rwy ti wedi addod y bresenoldeb, i fod yn agos, i ddod atom, ac i rannu dy hun gyda ni. Helpa ni i ymddiried yn dy addewidion, nid yn gymaint ein cysur ein hunain, ond mwyn i ni fentro mewn ffydd i'r mannau hynny, lle mae'n ymddangos dy fod yn absennol neu ymhell i ffwrdd. Helpa ni fod yn ddewr ac yn heriol, i blannu hadau mewn tir ddi-ffrwyth, i fynd a chymod i ganol gwrthdaro, i gamu'n obeithiol lle bo anobaith yn teyrnasu, i chwilio am ffordd ymlaen pan fod atebion yn bryn, i gario'r ganwyll i ganol y tywyllwch, a gwneud hynny yn ddisgwylgar ac yn obeithiol ein bod yn hwyluso'r ffordd ar gyfer dy ddyfodiad di.
lle bynnag y byddwn, beth bynnag a wnawn, bydded ni'n allu cyhoeddi'n hyderus, dyma'ch Duw chi. Yn enw Iesu, Amen. Ein tad, yr hwn wyt yn y nefoedd, sancteiddir dy enw, delyd dy deyrnas, gwneler dy wyllus megis yn y nef felly ar y ddeiar hefyd. Dyroi ni heddiw ein barau benoddiol, a maddau ni ein dyledion, fel y maddew'n ninnau'n dyledwyr, ac nac arwain ni profedigaeth, eith'r gwared ni rhag drwg. Canis eiddo ti yw'r deyrnas, a'r nerth, a'r gogoniant yn oes oesoedd. Amen. Mi glawaf dan erlais yn galw arna fi i ddod a golchi maiau gyd yn afon Calfari. Arglwydd dyma fi ar dalwadi. Golchi'n ffurlan yn y gwaed a gaed ar Calfari. Yr Iesu sy'n fy ngwadd i dderbyn gadau saint, fydd gobaith cariad pur a hedd a phob ringweddol fraint. Arglwydd dyma fi ar dalwadi. Golch fi'n burlan yn y gwaed a gaed ar Calfari. Gogoniant byth am dren, ac amod ar glanhad, derbyniodd Iesu fel yr wydd, a chanaf am y gwaed. Arglwydd dyma fi ar dalwadi. Golch fi'n burlan yn y gwaed a gaed ar Calfari. Amen. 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 Wel, mae'r wythnosau diwethaf wedi bod yn rhyfedd, a dweud y lleiaf, yn anghredadwy, yn afreal. Mae wedi bod yn anodd iawn noson ar ôl noson i wylio'r newyddion yn trafod y niferoedd uchel o bobl ar draws y byd cyfan sydd wedi cael y feirws ac sydd wedi marw yn ei sgil. Mae hi wedi bod yn rhyfedd hefyd i ddarllen am y bobl sy'n ceisio dweud bod hyn i gyd yn rhyw fath o conspiracy theory, bod y llywodraethau yn cuddio'r gwir am yr holl feirws. Mae rai yn lincio'r feirws i dechnoleg 5G. Mae eraill yn ceisio dweud bod y feirws wedi cael ei greu mewn labordy ar bwrpas. Yn bersonol, mae hyn yn anghredadwy, ond yn amlwg i rai pobl mae angen atebion, mae angen esboniad, mae angen tystiolaeth. Y dyddiau'r hyn, dyw'r mwyafrif ohonom ddim yn mynd i gredu pethau os nad oes gennym ni dystiolaeth, a'n bod yn gallu gweld pethau. Ychydig iawn o ffydd sydd i'w weld o'n cwmpas ar y degau. Mae ffydd wrth gwrs yn ymwneud â bod ar gostyngaethrwydd i gydnabod y gall rai pethau
fod tu hwnt i'r dealltwriaeth resymol. Mae ffydd yn ymwneud â bod a meddwl agored, a bod yn agored i'r gwir sy'n gorwedd y tu hwnt i bob un ohonom ni. Yn fwy na hynny, rydyn ni angen ffydd mwyn bod â gobaith am ein byd ni. Fydd reswm ar ben ei hun ddim yn gallu datrys y problemau sy'n dod i ran dyniolaeth. Fydd reswm ddim yn gallu darparu gweledigaeth ar gyfer y dyfodol. Dydy hyn i gyd ddim yn golygu ei fod yn beth drwg neu bechadurus i amau. Nid sicrwydd yw ffydd. Mae amheuaeth yn rhan o ffydd. Yn wir, mae angen i ni fynd drwy amheuaeth i sefydlu ffydd gadarnach, ffydd sy'n bersonol i ni ac yn ystyrlon. Un prynhawn Sul roedd bachgen bach yn mynd adref o'r ysgol Sul ar y bws, yn falch iawn o gerdyn yr oedd wedi derbyn. Ar y cerdyn roedd llun o'r geiriau "Have faith in God". Wel, fel roedd y bws yn mynd lawr yr hewl, gwnaeth y cerdyn hedfan allan o'r ffenest. Gwaeddodd y bachgen ar y gyrrwr, "Stop the bus! Stop the bus! I've lost my faith in God!" Stopiodd y gyrrwr mwyn i'r bachgen fynd i ôl ei gerdyn arbennig, gan wneud sylwad am ba mor diniwed oedd. Dwedodd rhywun arall ar y bws, "Perhaps we should all be more concerned about our faith." Ydych chi'n poeni am eich ffydd o gwbl? Ydy eraill yn gallu gweld eich ffydd chi? Dylai ffydd fod yn gyson. Dylai fe ddim ond fod yno ar y degau. Dylai ffydd fod yn gryf hyd yn oed pan nad yw'n amserol. Dylai ffydd fod yno yng nghanol ein bywydau bob dydd. Pan mae pobl eraill yn ein gweld, dylen nhw gweld ein ffydd yn yr amseroedd anodd, oherwydd mae pob un ohonom yn wynebu amseroedd anodd yn aml, ond gall weld ein ffydd yn y ffordd dyn ni'n ymateb i'r trafferthion hynny. Ydyn ni'n cwestiynu'n ffydd yn yr amseroedd mwyaf anodd, amseroedd fel sydd gyda ni ar hyn o bryd? Neu ydyn ni'n gweddio y bydd Duw yn ein helpu ni trwyddo? Os ydyn ni'n credu y daeth Iesu Grist i'r byd yma, mae'n rhaid ein bod ni'n credu y bydd a'n ffydd yno yn dod yn ni drwy beth bynnag sy'n dod atom. Ond beth yw ffydd? Dwedodd Timotheus, "Dwi'n nabod yr un dwi wedi credu ynddo." Mae ffydd yn golygu cymryd naid mewn i'r tywyllwch. Ffydd go iawn yw hyder yn Nuw. Ffydd go iawn yw gwrando ar air Dduw. Ond wrth gwrs, bydd ein ffydd yn cael ei brofi. Dwedodd Charles Spurgeon, "If you want great faith, then expect great trials." Mae ffydd yn rhywbeth cyffredin yn ein bywydau. Pan godon ni y bore yma, roedd ffydd gennym y basai'r golau'n dod ymlaen wrth i ni fflipio'r switch. Wrth gerdded mewn i adeilad, mae ffydd gennym bod y peirianwyr a'r adeiladwyr wedi gwneud eu swyddi'n iawn. Mae'r Beibl yn mynnu felly ein bod ni'n gallu rhoi ein ffydd mewn Iesu. Os ni'n darllen ymlaen yn llyfr Hebreaid, pennod 11, dyn ni'n clywed yr enwau mawr a roddodd ei ffydd yn Nuw. Pobl fel Abel, Enoch, Noah, Abraham, Sara, Moses, Gideon, Samson, Dafydd, Samuel ac ati ac ati. Ac ar yr adeg yma, pan mae pawb wedi bod yn dangos eu cefnogaeth i'r holl weithwyr allweddol, dyn ni wedi gweld llawer o enfys o gwmpas y lle, ym mhobman, mewn ffenestri, ar Facebook, ar y newyddion, hyd yn oed plant bach yn rhoi mewn sialc ar y pafin tu fas i'm tŷ. Mae hyn wrth gwrs yn arwydd o obaith, ond yn fwy na ni, mae'n arwydd i ni Gristnogion o addewid Duw, a'i fod ei wastad yma gyda ni. Ac mae enfys wrth gwrs yn dwy'n i gof un o'm hoff storiau yn yr Hen Testament, sef stori Noah. Ffydd Noah wnaeth iddo wrando'n ofalus ar Dduw ac adeiladu llong fawr i achub ei deulu. Roedd Duw wedi ei rybuddio am bethau oedd erioed wedi digwydd o'r blaen.
Wrth gredu, roedd yn condemnio gweddill y ddynoliaeth, ond roedd Noa ei hun yn cael ei dderbyn yn gyfiawn yng ngolwg Duw. Roedd ei ffydd yn golygu bod Noa yn gweithio dros Dduw. Roedd ffydd Noa yn golygu roedd yn barod i sefyll yn erbyn yr holl fyd. Ydych chi erioed wedi sefyll allan am eich ffydd? Ydy eich gweithredoedd yn dangos ffydd? Trwy ffydd gwnaeth Noa adeiladu arch. Trwy ffydd daeth Abraham yn dad. Trwy ffydd gwnaeth rieni Moses ei guddio. Trwy ffydd bu pobl yn pasio trwy'r môr coch. Trwy ffydd roedd waliau Jericho yn cwmpo. Trwy ffydd roedd Iesu yn ufuddhau i'w dad. Trwy ffydd roedd Iesu yn marw ar Galfaria. A thrwy ffydd dyn ni'n cerdded gyda fe yn awr. Gwyddiwn. Save me from myself, Lord. Save me from my need. To always run my life, Lord. To control my every deed. Save me from my pride, Lord. My focus on just me. Help me learn to serve, Lord. Show me how to be. Save me from the world, Lord, when tempting things entice. Remind me of eternity with you in paradise. I give my life to you, Lord. My every need you fill. I'm resting in my faith, Lord. You saved me and you always will. Amen. Diolch o galon Lisa am wasanaeth hyfryd, a diolch hefyd I Lynn, Anne, John a Francis am gymryd rhan. Dyn ni'n mynd I orffen nawr gyda'r fendith. Grist adgyfodedig, ffrind, cydamaeth, iachawr. Wrth I ni gerdded ar hyd y ffordd o'n blaenau, bydd di wrth ein hochrau ni, a phaid byth yn gadael. Amen.